Caan ṭha, caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah Bawi Khrih chung na chuakmi thluachuahnak rak phan ṭhan ko seh. Tuzan ah mi tampi nan rak chuak ṭhan i tuzan zongah thawngṭha bia tampi khem kan kalnak zong kha chim ding a tampi ko nan tampi ka chim lai lo i thawngṭha bia tu ka kal colh ko lai. Pathian nih khem kan kalnak ah a thlarau in a kan umpi kan i lawm tuk timi te lawng ka chim lai. I tuzan ah thawngṭha bia hrawmṭi ka duhmi cu zumtu pawl hi kan piangthar ko nain mi piangthar kan sinak hi a piangthar lomi nih an hmu kho lo i innchungkhur khar tappikhur a lang kho lo, meeting a lang kho lo, pulpit cung lawngah kan i dawh. Cu ruangah thluachuah zong hi vancung thluachuah taktak kan hmu kho lo. Thazaang i ṭuan man sawsawh bantuk a hmumi kan tam tuk. Kan thinlung a dam lo, kan thlarau a dam lo, kan khuamuhning a dam lo. Cuahcun vancung pennak na pemh hlan lo le vancung pennak na luh po na luh rih lo popo ahcun nangmah mi piangthar pa mi piangthar nu hi mi dam lo na si peng ko lai. A na piangthar ko eh. Ziruangah mi rem lo na nei na dam lo. Bawipa nawl na ngai lo. Rak i check law Pathian na biak si le bia law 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 i batak law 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 vancung pennak hi kawl ve law law tangka bantuk kawl law vancung rumnak vulei rumnak zong na co lai. Le tuzan ah hrawm ka duhmi cu pulpit cung lawng ah ai dawhmi si ti loin nupi le hrimhrim nih kan piangtharnak hi kan zia bak ah hmuh khawhmi ihkhun cung tiangin tappi khur tiangin upa meeting kan tuahnak ah mi piangthar kan sinak hi kan zia bak ah lang dingin nu mino kan tuannak ah atu zo law nan khamnak nan co ko nain vancung pennak nan pem lo ciciat ahcun nangmah duhning i thil a si lo poah na thinhang peng ko lai cu. Na zaw lai, na ngol lai, an ṭemṭawn lai. Cucaah meeting tuahnak zongah kan zia bak i langmi fale zong nih hmuhmi kan i toidor ngaihthiam nun kan neimi a nawl kan ngeihmi pekchan nun kan neimi nupi le dawt kan thiammi va le dawt kan thiammi Khrihfabu chungah ai ṭemṭawnmi vialte chungah a tlong lengmi kan si caah ai ṭemṭawnmi a phoihtu ani nu hi um hlah selaw ani pa hi um hlah selaw kan Khrihfabu zeidah kan lawh lai? A nun cawn ding a tlam tuk, ngaihthiam nun nei tuk, toidor nun nei tuk, pengtlang ṭan nei lo, ai phorhlaw lo, voi khat voi hnih te kan i pum lo man ah hlammi zaangfahnak ten hika ka speaker van ka thanh piak deuh vak lo mu tlawmpal tin. Atu cu zoh law kan nun hi kan nun hi si kho lo. Miphun thleidannak fak tuk kan nei. Kawl he Mirang he zeidah zeidah. Khamhnak kan van co bak hin nun cawn ning a tam tuk. Tlang cungah tlangmi khua cu kuar zong in a lang, bo zong in a lang, innka zong in a lang, khuaka bo lang dih. Hi bantuk hin an si awk si ee Bawipa nih a kan cawnpiak. Mi piangthar mi thintawi kan nolh ṭhan lengmang ko lai, voi thong khat zong nolh hau ko lai. Mi piangthar mi thintawi, mi uah, mi feih, mi zeirel lo hmangmi na cei te lai, na zun lai. Lungput ṭhalo mi pawl. Cucaah Jesuh nih minung kan thinlung hi a thei tuk caah khan tlang cung i ni 40 zan 40 rawl ul hong ṭum ah hin minung kan thinlung kan hmuh tuk caah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm in na va si dah ti. Na chambaunak i thei law aho chambaunak man na soi ngam lai lo. Na ngaihthiam nun nei lo hi, na thlacam huam lo hi, na mi huat hi i check cikcek lo, aho man hi an chambaunak na soi ngam hna lai lo. Vancung pennak kan rak pemh hlan cio ahcun kan piangthar ṭung, Thiang Thlarau cawlcanghnak le kan thei ṭung, kan thlacamnak hna mizaw Bawipa nih damter ve hna tikah mi chambaunak lawng kan hmu le kanmah chambaunak kan i hmu lo. Vancung pennak a pemh lomi paoh kha bantuk na si ko lai. Evi le Adam lungput nan nei cu te. Adam kha Bawipa nih mipa Adam khoika dah na um? Ei hlah kan timi nei dah ra? Bawipa ka ei sual, ka ngaithiam bak a ti lo. Na ka pekmi nu nih khan a ka ei a ka pek le ka ei ti. Mi nu ziruang nan ei rulpi nih a ka pek ti. Kha ruangah vancung pennak na pem hlan lo cu Khrihfabu chung zongah kan pastor ruangah kan chachiamen ruangah ani ruang na ti lai i ai rawk chin lengmang cang lai. E kha pakhat cio kan mah palh ruangah si hi. Kan thlacam a tlawm tuk hi, Kan rawl tlawm tuk hi. Mah cham ma nak van i theih cio i thla van cam ahcun mu. Ngaihthiam nun, toidor nun, hriamnam nun hman thiam ahcun a buai kho ti lo. Mi ngaihthiamnak nih ai rawkmi vialte a damter dih. An pal ning ba nan i zuan nawl lengmang ko a rawk dih lai. Thluachuah vialte nan sung dih cang lai. A har tuk maw? Keimah cawnpiaknak si lo. Mi khamtu kan siangpahrang a kan uktu Jesuh Khrih cawnpiaknak si. Keimah cawnpiaknak si lo. Jesuh nih mi chambau ka si tiah hngalmi cu lunglawm mi nan va si dah. Vancung pennak nan mah ta si. Zeitluk in dah kan chambau. Bible carel kan huam lo ning, thlacam kan huam lo ning, chungkhar pumh man kan huam lo ning, rawl va ka ol zong kan huam lo ning. Pathian biathli zong kan hei theih lo khawh ning. Bawipa nawl kan ngaih lo ning, kan i toidor lo ning. Kan dinfel lo ning, zeitluk chambau dah kan si. Na fa nih an cawn ahcun na cei cikcek te la kha. Kha bantuk cun nupi le fale daw lo bak mi kan si cu. Pa kong kai chim mi ah mu. Cucaah tuchan Khrihfa hi mi chambaunak lawng te kan hmu, kanmah chambaunak kan i hmu kho lo. A chimtu keimah hrim ka rak si cu hlan ahcun. Vancung pennak ka van pem lo in pei motor a lianpi kan ke lei kan mong i kan duhnak paoh kan kal bantukin kan chung ummi thlarau nih mi huat a rem ti lo. Ziar ngei rem lo a kan hruai ti kan mong cu khi kan i pal tikah nai pal ka fa aman mi chung lam a kan hruai. Cucaah vancung pennak ah cun mi chambaunak kawl si ti loin mah chambaunak i kawl. Kan nu keimah palh a si ee. Ka thlacammi tlawm tuk ee. Nan ca rawl kulmi tlawm tuk rih ee. Keimah nan pa ruang in daw kan innchungkhur kar hi thlarau ram ah hi lawng kan si cu. Kan pa keimah palh ruang a si. Pastor keimah palh ruang a si. Member keimah palh ruang a si. Upa kan mah chambau ruang kan thlacam mi tlawm tuk timi ah khin pei sa tial nih hla kan phuah piak kan thei ko lo maw? Palh lo zongah ka palh tinak, sual lo zongah ka sual tinak hmun ah khin daihnak a um a ti. Hling le so mi pal ngam lo nak ah i ngaihthiamnak toidornak hmun ah khin daihnak taktak cu um a ti cu. A khen taktak bak mi si. Jesuh cawnpiak nih a cawnpiak mi si ko. Cucaah thluachuah kan timi hi mu, thluachuah kan timi hi mu, tangka i le lo na tuak. A si lo, a si lo, si lo kan i palh dih. Toidor nun hi thluachuah a sang inn zong in thlen khawh si lo. Mi ngaihthiam nun, a nawl ngei nun te hna hi inn in thlen khawh si lo. I palh hlah, i palh hlah. Mi tampi nih hin thluachuah kan timi hi motor inn tangka na ti a si lo. Vancung pennak pem a chung i luh te hna, a chung i mi ngan si hna cu a dong kho lomi thluachuah hmuhnak hal len pawl si lo. Mi tampi nih kan i palh dih. Cucaah a ṭap a hrammi na van si I mean salo salo mi chambau na si na van khawhnak ding hin thla tampi in cam law inn le lo motor hal hlah Bawipa mi chambau tuk ka si ka hngalhter ko rawl ul na thlacamnak zong mi zawn dam kho lo hi na fale zong nih khuazi zawn hmanh ah zong sun thlak lo hi chungkhar pum man mi kan huam lo hi kan rawk dih cang lai hi. Tahchunhnak ah nan Khrihfabu hei dam hlah selaw anih ruang anih ruang hei ti peng hmanh nan rawk khi a titu zong na rawk la Khrihfabu zong rawk dih la kha Satan nih a kan mawngh cang lai hi chuak na si thlacam na si Satan kan doh lai kha bantuk na tuah lo ahcun aw rawk dihnak si hi thinlung a rawk ai rawk dih thlarau zong ngor dih cucaah vancung pennak ahcun mah chambaunak i hmuh si zeikin ti kha miding kawl si lo kanmah din hmasat miṭha kawl si lo kanmah ṭhat hmasat ai toidormi kawl si lo kanmah toidor hmasat Khrihfabu damter i zuam si lo keimah nangmah dam hmasat Miṭha kawl len hlah nangmah ṭha hmasa ca. Ngaihthiam nun mi kawl len ti hlah nangmah ngaihthiam nun nei sat. Cu Bawipa nih kan cawnpiak mi si. Cu bantuk na si ahcun vancung pennak chungah na lut lai ti si hi. Pianthar lawng a za lo. Hallelujah lawng a za lo za lo za lo. A ṭap a hram mi cu lunglawm mi nan va si dah. Vancung pennak chung a lut cangmi hna kan i ṭai hrampi mi tangka motor inn lo a si bal lo. Mi ngaihthiam kan mi kan ngaihthiam khawh lo ruang kan ṭap. Kan i toidor khawh lo ruang kan ṭap. Pathian aw kan theih lo ruang kan ṭap. A nawl kan ngeih khawh lo ruang kan ṭap. Vancung pennak chungmi pawl hi. Cu tikah zeiti? Bawipa nih an hnemh hna lai. A kan hnemhnak cu a tam khawh ning cu. Fale chim ngeihnak kan hnemh. Fale pianthannak kan hnemh. Thlacam mizaw damnak kan hnemh. Tangka kan herh tik paoh peknak kan hnemh. Ralṭhatnak kan hnemh. A kan hnemhnak kan lut cong tuk lo. At a liam pe liam cu. Mipi an tam deuhdeuh, ralṭhat deuhdeuh, mifim an tam deuhdeuh, ralṭhat deuhdeuh. Mizaw tla thlacam damnak in a kan hnemh. Na thei lo maw? Jesuh cawnpiaknak hi keimah cawnpiaknak si lo. Nun a nemmi cu lunglawm mi nan va si dah. Hi chuak i chuak ai nun nem ka chimmi si lo. Ma keimah hi nu ka nu ka pa nun nem si ka nu mi puar si ka nu lei in ka chuak le mi puar ka si aw mi thin tawi bak. Vancung pennak ka pem hlan rawl ka ul ngai nain cawnpiak tu ka nei lo caah ka thin tawi peng cu aw. Ka pianthar i thawngṭha bia ka chim ah ngaihthiam nun ka nei lo. Atu nan si ve ko la cu. Zirung ah vancung pennak pem lo cu ka si cu aw. Leika zawn ah hin nun a nemmi timi cu zeidah si? Mah chambaunak ai thei i vancung pennak ah lut i ai tlai hrampi mi hi Pathian duhnak a tuah kho ruang a ṭap bak mi si. Bawipa nih hnem lengmang mi si ahcun vawlei cung ah dah nun nem bik? Jesuh. Bawipa amah nih a nun nemnak a van kan hrom ahcun kanmah pawl saram bantuk mi lu a khuai lengmang mi zia kan i toidor tuk ṭung. Mi ngaihthiam pei kan i foi tuk hi. A cheu pa hi aw mah pommi nupi bak hmanh a ngaithiam kho lomi dawh kan tam tuk aw ka pasal ti hlah ning zak in. Mah pommi mah innpa chakthleng man a ngaithiam kho lomi nih cun Pathian pennak chung a fawi lai lo khah. Cucaah hika hin nun Jesuh nih a nunnemnak a van kan hrawm tikah cun an kamhmi hna nan nan co lai. A kan kamhmi a tam tuk a tam tuk. Hal len hal he hum let phun i ka pe ka pe ka pe. Ning zong zahpa ding si cu. Kan um tu nan halmi vialte in pe hna selaw zeitin nan lawng ha? A ruh zong nan rut cawk la lo, nan rum tuk nak ah hin mi na kan chui lam di la an pe la lo. Kan halmi man asat man kan chim kho la lo tam tuk ding hi mu. Khata kan si lo te Bible ah. Hechet hal si lo te. Keimah thil halmi ka neih ṭung lo. Ka cawnpiakmi hna an pianthar khawhnak dah ka hal hna ti lo ah tangka hi ti bantuk inn motor pakhat hal ka duh lo. Thluachuah hrim hal ka tim lo. Bible ah me ṭial viar ko cu kan pem lo tuk ca kan hei hal sawmi si ko cu. Cucaah kha bantuk i a si cangmi a kan kamhmi vialte kha co thluahmah mi hna cu zeiti paruknak ah Mathai ngan panga mi paruk ah Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik a chiami cu lunglawm in nan va sinah Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti. Hihi direct in a nga lo indirect in a ra process a kal. Mathai ngan panga a me pakhat a ra lai paruknak a phak tikah cun na duh na nunnak ah hin aw an sertu Pathian duhnak tlinter khan na duhnak ngan bik ai cang te lai. Atu kan mah pawl kan si cu zeitik hmanh ah lar kai tim bal lo. Minthen ka duh lo. Sal sinak peng i thim ka duh. Toidor peng ka duh. Nifatin te ka nunnak ah hin Pathian lung ka tling hnga maw tling lo? Ka thawngṭha chimmi hi mi lung ka fahter maw? Pathian nih ka khuaruah ning hi a lungtling hnga maw? A ka zum kai chik. Nifatin te ka nunnak ah Pathian duhnak lawng te ka kawl peng ca. Ka duhmi zeidah si? Mi zadam, nu le va ai ṭhen dengmang mi fonh, piangthar lomi piangtharter, kai tinmi hi Bawipa nih theih tuk caah a tlinter thluahmah. Inn pek tuah lo, tangka ka hal lo, kai tinmi Pathian duhmi lawngte a si caah a tlinter thluahmah. A tlinter thluahmah tikah vancung thluachuah ka pe ti hau lo, hau lo, hau lo. Ka fale van pianthar ter na hi nawl hau lo. Motor kan mong tikah kan himter ti hau lo, a thei tuk, a thei tuk. Mihrut ma si kan Pathian hi. Mi piangthar pawl thinlung thlarau zawtnak le family damlonak le thluachuah hmuh khawh lonak kan rat a nawl ngei lo ruang lawng ta tera mi si dam kan duh luat kan duh thluachuah mu kan duh thluachuah vialte rumnak vialte nei tu si bawipa amah cu pei tangka na kawl bantuk kawl ding si cu mah cu pennak cu kawl u ti cu te mah a bawmtu dingah khan Salm fungkhatnak lennak pahnih annih an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu khan a si cu nawlbia cu chunzan in ruat ti tangka inn lo motor khi lawng lawng ti lo kha bantuk lawng na ruah sin kan miphun ca ka chim kha bantuk lawng te na ruah peng ahcun a theipar cu mitthli si lai kat Pathian min bang ka chim ngam nan rawk lai nan rawk lai mi inn chungah tam tuk ah ka lut Khrihfabu tam tuk kal tangka suingun chawva lawng a buai peng inn chung rawk inn chung rawk thluahmah rawk thluahmah. Cucaah annih an i lawmnak cu Bawipa nawlbia tu khan si cu nawlbia cu chun zan in an ruat cucu an i lawmhnak si ti amak tak khi cu avan timi zei ti tiva kam ah khomi thingkung bantuk Tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si ti. Tiva kam ah a khomi thingkung cu aw a ṭhatnak lei kam lawng ka van chim lai. Fur ṭhal nilin zongah cir tiva pawng si caah a ṭha tein a hninghno peng. A caan hmaan tein thei a tlai ti. Pulpit cung na kai lai i na mui Bawipa nih thomh hau lai an thomh lai. Mipi hmai na chuak lai i toidor a hau toidornak ra te lai. Mizaw dam hau an dam te lai. Tangka na herh ai phuang te lai. Him na herh luat na herh ai phuang peng lai. A caan hman tein a tlai peng lai. A mak tuk. A tangah zeiti an thil tinak kip ah khuaawng an tong. Tuahmi kip ah sibuai fate small business a si ah big zei bantuk a si zong ah zongah sezung kan tuan zongah khuaawng nan pem zungzal lai. Kan Bible hi cu mu sui le ngun tangka motor diamond nak an ṭha deuh. A pemhtu le ai nunpi tu cah cun rel peng rel peng a kan ei tikah cun kan ei ve tikah cun amah belte kan nih cu mu thli nga rel lo thla mu chol kan tim cho a si lo mi cu aw a kum kum cun me cu rel ve Pathian pennak cu kawl ve kan ni hoi na hi Laimi sinah kan van lang tham cu kum kua kum hra nun kan cawn hnu pe kan lang ko cu kum khat kum hnih si lo zia kan chim lamang ka te Joseph kum 13 David kum 7 Goliath thah hnu ah Moses kum 40 a tam tuk te fawi telek in thlachuam u tim hlah ca Au me high school nan graduate tang hlei ni be kum hlei ni be rau chu a sau kho ning pastor chuan du mi thi ma pe sau an chuan an va cho sau ton tu an hong chuak chu te foi te nga lo midang cungah zaangfahnak ngeimi cu lunglawmi a si lunglawmi nan va si dah Pathian nih an zaangfah hna lai ti hika zongah hin midang cung zaangfah timi hi cu a thuk tuk Minung hi a kan dawmi lawng kan dawt hna. A kan daw lomi kan daw hna lo. Bible ah tlangchia zong ai ṭial lo kha. Cucaah midang cungah zaangfahnak ngei timi cu na comi thluachuah vialte vancung pennak vialte kha toidor nu na neimi kha a nei lomi caah nupi dawt na thiammi kha thiam lomi caah na rumnak kha nangmah lawng nai chia bal lai lo. Hell tla dingmi rel cawk lo caah khan na nun a kuai dih cang lai. Milian ngan pawl Pathian a ṭih lomi ai phorhlawmi na zoh hna tikah na zaangfah cang lai cu. Annih nih zei kan rel lai lo aze hi pa nih Laimi kan hruai lai kan thi cang. Pathian lung a fak lai hi ai uah tuk hi a lung a lian tuk hi a ṭang ngai ko nan a ṭang deuhdeuh lai Pathian thinhang deuhdeuh lai. A nga lo. Cucaah kha bantukin mi vialte cungah zaangfahnak min na si khawh nak ding ahcun Matthai ngan panga mi pakhat in pasarihnak a phak tikah cun mirum milian ngan ai phorhlawmi nih zoh hna na zaangfak tuk lai ee lungchuih mi phorhlaw cu aw lungzum chuih mi uah pawl cu keimah timi pawl cu aw a zummi chuih bantuk rawk dihnak fale chan ah kha tikah Bawipa nih ka fa ka hmai na ka hngalter tuk ee an cawisan lai thluachuah an pek lai na mui ah lang lai na hnulei lang lai na sam ah lang lai na aw lang lai na kut ah lang lai A caan ah cun ka ti lengmang cu a cheu nih kutchuan kong an zeitin kutchuan kong zeitin na ruan ti cu mi kong ka thei lo. Ka kut hi Bawipa nih thluachuah pek bak ti ka thei caah Mi lu ah thluachuah ka pek cu. Ka tonghmi hna thluachuah a hmuh tuk caah. Ka aw thluachuah pek ti ka theih. Lungthin a thiangmi cu lunglawmi nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai. A muisampi khin na hmuh lai ti si lo. Mathai ngan panga me priat na phak tikah cun chambaunak thei van kal van kal van kal le pariatnak phak tikah cun kan lungthin a thiang cu te. Lungthin thian fawi kan thiang kho lo te. Na lungthin a thiang tiang number pariat tiang na phak ahcun aw hmailei kongah fale kongah pakhat hmanh lungre thein nei ti lai lo. Maw zei ti lai khuasak tintuknak kongah a zeihmanh lungre thei ti lai lo. Zeiruangah Pathian thil ti khawhnak le ṭhawnnak hi fiang tuk in kan hmuh caah minung zeihmanh kan si lo ti kan theih. A nawl kan ngai lai, a duhning tein kan nung lai. Kan a herhmi vialte ai phuang lai. Bawipa hi na thinlung mit, na thlarau mit fiang taktak in hmu lo, a ṭhawnnak a power na siangpahrang ah ser law vawlei cungah zeihmanh na ṭih ti lai lo. Zeihmanh kan ṭih cio ṭung lo. Timi kan nei lo vawlei cungah hin. Pathian kan hmuh lai ee. Bawipa pei fiang tuk kan hmuh cu. A muipi kan hmuh ti si lo. Kan i chawn zungzal amah lawng kan nung kho lo. A thil ti khawhnak le a power le a cawlcanghnak a ṭhawnnak vialte kha a kan deuh bal lomi a sunparnak kha khual kan tlawnnak ah kan hmuh zungzal. Mizaw an damnak kan hmuh. Mi an piantharnak kan hmuh. Innchungkhar ai rawmi a remnak kan hmuh. A ṭhawnnak kan hmuh peng, tangka i phunnak peng kan hmuh peng tikah cun vawlei cung zeihmanh kan ṭih ti lo. Vawlei hi tlonlen nuam tuk. Lam Hebrew angan Hebrew angan 12 relnak 14 ah a bawm a bawmtu ding ah mu midang he rem i zuam u law nunnak thiang in nun i zuam u ti midang he rem i zuam u ti Hakha le Hakha i rem u ti lo mi e le mi e ti lo tlangpi le tlangpi Falam le Falam ti lo Tidim le Tim ti lo na piangthar cang caah mi vialte i rem ding kha a zuam bak in nai zuam la ti si hi Ṭhutbu na thiam lai lo zeirong nai zuam lai mi a kan daw lo tu dawt cu thluachuah tam tuk kan thang a kan chiat lengmang mi va dawt cu a fawi lo nain a daw kho tu caah cun ka khin pei thumi ro thil cu um cu a kan dawmi dawt cu fawi tuk cu te ai thupmi hi kan hnung zong ka chim lai tu ka nolh ṭhan te ko lai remind theihternak ṭhatnak si ca mu i zuam mu ti kha kha asia cu ni ka hin Mathai ngan panga min ah a me pakua va phak tikah cun mi le mi karah remnak sertu cu lunglawmi nan va si dah Pathian nih ka fa ti an ti hna lai kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian le minung ai rem ti kha remnak lam um ti lomi hell ta tek ma a kan remtertu si caah Khrih nih anun an hrom an hrom i vancung pennak hodah kan siangpahrang amah kan Bawipa Jesuh Khrih amah nih anun an hrom ah piangthar tiang lawng si lo hallelujah tiang lawng si lo atu ka chimmi nun hi an hrom ah cun ati khi zing lai mi va ho cer khi si lo biathlum bal vialte va thiam viar khi si lo cawnnak san tuk niam tuk zong si lo na umtu le na ziaza hrim nih hin mi thinlung ah tampi rian a ṭuan lawng si loin na lu na chuan ah paw thluachuan mu cang lai ai rem lomi nu le va khi mu chiatsernak dan cung a tlung ti lomi cu keimah zong hi santlai lo te ka si nain nu le va ai ṭhen dingmi tam tuk ni fawn kan i ṭhen cang lai tiah ani le thlai suai cangmi hi ka va kal ah an i fawn ṭhan lamang nanmah ram zong ah hin kan naunu pakhat cathiam ngaimi ti cu siapa aw na hon tlai tuk e tuan deuh in rak hong lo kan pa kan i ṭhen bak hnga lo ti cu an pa cu kan kan tong kho lo ka kalnak ah tam tuk kha bantukin kei nih ka timi cu keimah nih kan fonhmi hna cu thluachuah nan hmuh chih lai Pathian le minung ai rem ti lomi mi tampi nan remter hna lai ti cu nu le va nan rem hna lai Khrihfabu ai rawkmi vialte rem thluahmah lai na lu na chuan ah an dam thluahmah lai na fonh ton hna lai ti cu Laimi lungfian te ding tein ka hei chimmi si ko mu kau tuk chim kha ka duhmi si lem lo mu Pathian nih tuah u a timi tuah ruangah hremnak ingmi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti cu Mathai ngan panga me praha Khrihfa upa nan tuan ruangah fung tuk zong kan huah bal lo hi evangelist kan tuan ruangah zawt zong kan i huah rih lo hi pastor kan tuan ruangah mu lung ka che zong kan tong bal lo asinain vancung pennak pem lo ahcun kan kong kan ceih thi kan ngam cu ngaihthiam ding ah kan thlah piak le ngaihthiam ding cu kan i tong cu Bible ah tlak chim kan hmu bal lo Bible ning in Pathian kan bia lo cu teh aw. Cucaah mah kha a tang ah ka chim ṭhan te lai i ah kha a bawmtu ding ah khan mu lamkaltu kha eh lamkaltu a ngan panga relak 40 ah lamkal panga 40 lamkaltu kha an auh hna i fung in an tuk hna i Jesuh min in bia chim hrimhrim ti hlah u tiah an ti hna an thlah hna. Council pumhnak ah cun lamkaltu pawl cu an chuak i Jesuh min ruangah Pathian nih ningzah in awk nan i tlak tiah a ruah hna caah an i lawm ngaingai. Cun nifate in biakinn chungah biakinn chung le mi inn chung mi inn kip ah Messiah simi Jesuh kong thawngṭha kha an cawnpiak hna i an chimh lengmang hna ti. Ka van uar tukmi cu Jesuh ruangah ningzah in awk, fungtuk awk, thongtlak awk nan i tlak ve ti an ruah hna ruangah lamkaltu 12 kha an i lawm ngaingai ti. Amak tuk. Hika zawn ah hin hleikhatnak zawn kha a phan cang. Matthai ngan panga relnak hleikhatnak ah nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nehsawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun an in puh hna tikah nan ca lunglawm awk va si dah ti ahodah ai lawm kho lai? Pastor kan ṭuan ruangah, evangelist kan ṭuan ruangah, Khrihfa pa nu pa kan ṭuan ruangah lih nehsawh thlanglamh hrem ngaingai chom kan tong lo caah kan ton tikah dah ai lawm kho lai? Vancung pennak a pemh lomi hohmanh in lawm bal lai lo. Vancung pennak a pemhmi lawng pei aw kha keimah thluachuah muhnak dingah Bawipa nih nun rak cawnter cang hi. Ka ngaihthiam ahcun thluachuah ngan tuk cang lai. Khrih ca ka temtuar deuhdeuh lai, a thluachuah ngan deuhdeuh lai. Ai thupmi thil a hmuar tuk. Hallelujah ti pengmi an hmu kho lo. Cucaah ka zultu nan si ruangah hin mu. He evangelist kalmi cu kan cu nan um lo cah khan Khrihfa pa nu pa nan ṭuan ruangah mino upa nan ṭuan ruangah li an in pu ko hna lai, an in thangchiat ko hna lai, i lawm ko u ti ho lai lo lai. Hi Matthai ngan panga in a ra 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 lai i 11 tiang a phanmi nun hi a phanmi lawng an i lawm cang lai cu. Nai lawmh colh lo hmanh ah na chung le hin aw a kuai nik lai nan na khup nai bil lai. Ka pa Bawipa na au cang lai cu. Ka nupi zong tap lak in an ṭhuat ah hin aw leh hi ka thinlung nih rak duh ve ko cu. Bawipa nih duh lo ka tuar lai ke lai ka ngaihthiam bak hna. Ka thluachuah ngan thluahmah. I le duh i tawng timi kan hmu lu te. Ha siapa te pawl hna Bible tlang kha man cawn lo. Thawng ṭha chim an kal an kal ve. Tal lei retire la kha zong nei lai lo. Inn zong tu tiang an nei lo ti an van kan ṭhuat ah hin aw home lawng kho hnga. Bawipa Thiang Thlarau ka bawm. An thei lo caah anmah zong ngaithiam hna. Cu ruang pe Bawipa na kan cawisan cu va kal i nangmah zi na rawl ka khaman zong ka ei bal ṭung dai ti dum ti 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 a fawi tuk ti ti. Thatin tuak hman inn lam fan si lo sawh chih phone chawnh call si lo. Bawipa chim a ke hram ah kun. Cu hriamnam na hman tikah cun aw vawlei na tei lai na ke tang na chiah te lai. Minung tampi kan thei kho lo. Cucaah ka chim ṭhanmi ti a bawmtu dingah Hebrew ngan 11 a mi 24 ah cun Moses kha a hung a hung upat tikah Faro fanu fapa siter siter a duh lo tu kha a zumhnak a si. Sualnak chung i caan tawite chung i i nuamhnak in a ti. Faro zum lo tu a rum taktakmi van a tawngmi innchungkhur khar i dupo motor i thlen le siangpahrang i inn um kha sualnak chung i um ah rel. Kannih cu kan i thim diam la cu. Rum he kan uar tuk hi aw. Kei kai rum ter la a hman ding ka thei lo rum hau lo ka ti. Ka duh lo zei ka kai tuah la. Asinain a hlutmi kan lo tuk cu. Na duh taktak maw? Hong ka lu ca America na kum 20 kum hnih kan um le inn zong tuak caan ṭung lo. Hau lo. Kan i thimmi hi vancung pennak vancung pennak um cangmi hna cu inn pakul nan nei zong kan ca ṭhu san lo. Mi inn te kan hlan kan i nuam tuk, nu le va kan i daw tuk, kan i duh tuk. Palnak kan i ngaithiam tuk, kan sining kan lung a tling tuk. Thiang Thlarau van le vawlei sertu nih kan umpi. Ah, a nomh ning hi ah a mak tuk. Kha cucaah sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sin i sifa in kai thim deuh sifa in kai thim bak ka co bak ve tangka kawl thiam bak mi ka si ve susi tama Messiah ruang i nihsawhnak inn cu Egypt ram chawhlawn vialte nak in a sung deuh a rel i cucu zeicahdah a si tiah hmailei hmuh laimi laksawng kha aa ruah chih caah a si ti cu. Hmailei mit i hmuh khawh lomi thlarau mit lawng hmuh khawhmi a lianngan tukmi a kan deuh lomi vancung thluachuah rum deuh Bawipa nih a kan zoh lio vancung hin aw zeitluk in rumter cang ding zong ai phorhlaw ti lai lo zeitluk ka cawisan zong amin ka thanter zong ai phorhlaw ti lai lo cucu fawi tein hmuh khawh so zumtu ca min puai tam tuk phih thau cu hnu ah vancung thluachuah ra i Pathian ca sian lomi um ti lo chawva zong sian dih tangka zong sian dih mini nih so zong sian dih cu tikah Pathian nih kan zoh le a lut chin lengmang a le a le a dih kho ti lo cu thluachuah cu Laimi nih kan herh Pathian tel lo i rum cu aw inn ṭha nan nei lai nan i phorhlaw lai nan cawnnak sang lai nan i phorhlaw lai a piang Pathian um lo timi nih an rum tuk ve mi cu kha kan i zuammi tu cu zei thil kan tuah hmanh ah Pathian sal kan si ti langhter kha a si. Hnahnawhnak le harnak le retheihnak kha lungsau thilfuan in thinfual in kan in hna. Korin kuat nih a ngan paruk a hme pali ah nan Khrihfabu ah hruaitu a simi paoh nih ai nok tukmi pawl vialte kha lungsau thinfual tein kan in hna. Innchungkhar kha hruaitu nu le pa ka chim cun innchungkhar kha a buai tukmi kha lungsau thinfual tein toidornak tein Bawipa auh peng i kalpi. Mah nih kan tuah khomi lo. Ah, kha sau tuk sual lai caah crusade si lo le mu. Kha kha Mathai ngan ka van lak tak dih ṭhan. Mathai ngan panga relnak hlei nih hong phan cang. Nan lung i lawm u law nan tha nuam ko u. Zeicahtiah vancung khua laksawng tampi chiahpiak nan si ko. Hihi vancung pennak pemi cu kan hmuh cang caah vancung khua laksawng tam tukmi cu nun chungah zun si aw. Cucu kan hmuh fian tuk caah zeidang zeidang nakin Pathian pennak hi kan i thihpi bak kan nunpi bak. Laksawng tampi chiahpiak nan si ko ee. An in hremna zong i lawm ko, an in thangchiatna zong i lawm ko. Jesuh ruangah ning ningzan in zongah, nilin in zongah, kong cei in zongah i lawm ko. Hodah i lawm kho lai kan ti kha Mathai ngan pak nga mi pakhat in ka hi hlei hnih phak tik nai lawm cang lai cu. Cu bantuk cun pei nan hlan i rak ummi hna profet hna kha an hrem hna cu ti. Hrem ngaingai kan tong lo, thongthla ngaingai kan tong lo. Jesuh nih vailamtah cungah a kut an khen i a fak tuk lai. Na kut ka rak kan hling luter ngat na thi pha la kha a fak tuk kha. An bia lawng pei kan ṭhuat ko rih hi. Na phungchim ning a cian tuk har tuk nan ti lai mu. Keimah hrim zong ka rak pem lo hi thawngṭha hi. Ka van pem hnu ahcun thluachuah vialte kan pe thu dih ko hi. Vancung rumnak vawlei rumnak kan pe thu ko ka zuan hnawh bak ka co thluahmah ve cu. Kawl bak caan pek tuar. Cucaah ka zawn ah chim ṭhanmi cu nannih cu vawlei cite nan si. Sihmanhsehlaw cite kha a alnak a lo ahcun zeitindah alter khawh ṭhan si lai? Santlaihnak ngei ti lo ahcun hlon awk men le lam awk men a si ko cang a ti cu. Hika zawn ah cheu nih hin an sermon tampi. Kei nih ka fian ning ahcun mu Bible cu a kauh tuk caah kei nih ka fian ning ahcun na thlum alnak Pathian sunparnak na langhter tawn zungzalmi kha a za tein a tlang na thlau dih cang ahcun santlaihnak na nei ti lai lo. Santlaihnak nei khawh ṭhannak ding ahcun rawl ulh thluahmah hau cang cu. Al ṭhan khawhnak dingah. Evangelist nu an tlu mi thinlung an dai cang. An au khuang lengmang le ho thinlung a lut kho ti lo. Zeitindah an nun ṭhan lai? Rawl hna ni 20 ṭhan ni 40 Thiang Thlarau kan mawngh ṭhan cu. Kha bantuk khan kei nih kai leh mi si ma hi mu. Vancung pennak a tep cangmi hna na tluk na rilh tikah na al ṭhan khawhnak dingah cun rawl ulh ṭhan hau na al ṭhan lai na thlum ṭhan lai tiin keimah nih ka leh. Hleilinak ah cun nannih cu vawlei ceunak nan si ti. Tlang cungah tlangmi khua cu zeihmanh nih phen ko lo. Ihkhun cungah kan nupi le hmai ai dawhmi si kan hau. Kan ngaihthiam kan hmurka a thlummi ah. Upa meeting tuah nupa nupa Khrihfa pa mino pa vialte kan i dawhnak le ngaihthiam nun kan i neihnak hi kan cawn cang kha kan chimmi bia nih a kan cawisan chin lengmang dingmi biapi tuk thlak si loin mu. Cucaah tlang cungah tlakmi khua bantukin pei zum lo tu sin i rian na va ṭuan na khan na dinfelnak a lang awk si cu, na lungsaunak la awk si cu, Khrih muisam na langhnak ka khan bialang ding si cu zum lo tu sinah khan. Pulpit cung lawng i dawh cu ruang cun pei phone phung a chimmi hlan lio ka rak ngeih le ka ka chim cang rua ka ti phung bia ka chim hi tam tuk le phil pah tawn ve le mu. Eh tuchun na phung chim cu kan pa a ṭhat khawh ning hi na chim cuahmah lio khan pulpit bak ah i pha tom van ken i hong pe mak lung a chuak ti inn chungah ani rak sinai sai lo ti cu chim na ngang a nupi nih a zoh la a lungdong tuk la cu nupi le hmai cakei lo mi do kan tam tuk puar bak mi mu. Kan piantharnak hi nupi nih an hmuh hau, kan fale nih an hmuh hau cu, Khrihfabu nih an hmuh hau. A thei a parmi a thlummi toidor nun hi a tlai hau, ngaihthiam nun a tlai hau, a nawl ngeih tlai hau, dinfelnak tlai hau, hmurka hman ning zong tlai a tlai ding tam tuk te. Hi pe vancung pennak cu kha tikah cun khoika paoh in an hmuh cang lai cu. Nan hnu lei in hin Bawipa nan thomh lai, na kut an thomh lai, na hmai lei an thomh lai. I cawng i hau lo. Ahohmanh nih meifar an van tikah kho an khuh bal lo. Meifar vannak lung cung tu kha an chiah an chiah tawn i innchung a muimi vialte a ceuh dih ti cu. A ceumi thil cu hopaoh nih kan fuh duh dih. Hi mei ceu zero kan van khuamuimi ceunak ding a te. Cu ruangah nannih cu meifar vanmi bantuk nan ceunak hopaoh nih hmuhmi mu innchungkhar kar ai simi remtertu, thinlung a dam lomi damtertu, ai rawkmi vialte remtu, ai chuipami mi piangthar nun thiam lomi pawl a hmaami lam chung hruaitu. Na fale kha va cawnpiak tuk thek khi si lai lo. Hi nun na pem ahcun na ka hi Bawipa an ven cang lai, na thinlung ven lai. Na chimmi ni khat te kha na fale kha hmaami lam chung na hruai lai. Na nupi na hruai khawh lai. Na kalnak kip ah khin Bawipa nih thluachuah piak thluahmah lai. Atu Bawipa nih a ka phakter cu. Biachim zong ka thiam fawn lo. Ka kalnak Khrihfabu an i remh cuahmah. An i remh cuahmah. Innchungkhar remh cuahmah. A tawinak in chim kan duh caah cucaah meifar van ni bantuk nan ceu awk si ee. Ka duh taktak, ka duh taktak. Pianthar lawng a za lo ee, miphun hawi hna aw. Cucaah hi a bawmtu dingah mu zoh hmanh. Jeim ngan pathum relnak hlei sarih ah. Jeim ngan pathum relnak hlei sarih ah. Sihmanhsehlaw cunglei in a rami fimnak cu a hmasa bik ah a thiang i cun dai te le nem tein a um i hawikom cungah a ṭha. Na fimnak kan fimnak hi nuhrinnak i chuahpimi sawh si maw? Cunglei a rami fimnak cu si maw? Khrih sin a rami fimnak si maw? Am amasa cunglei a rami fimnak cu amasa bik ah a thiang. Cun dai te le nem tein a um. Hawikom cungah a ṭha. Midang zaangfahnak ah khan a zaangfahnak khan a khat i thil ṭha tampi a tlai. Thleidannak zeihmanh a ngei lo i ziar zong a ngei lo. Hihi cunglei rami fimnak si ee. Mi tampi kan pianthar nimi hi kan chung ummi Khrih nih uk loin kan siangpahrang kan bawi a ser loin kanmah tein kan tuah caah a ping le pang kan su dih. Cun na fimnak rak i check cang. Khrih sin a rami fimnak taktak a si ahcun a hmasa bik ah a thiang. Dai te le nem tein um, hawikom cungah ṭha, midang cungah zaangfahnak ngei, zaangfahnak khat i thil ṭha tampi a tlai. Thleidannak zeihmanh a ngei lo, ziar zong a ngei lo. Hihi i thih phi phu, i kawl phi phu, i nunpi phu. Zatialuk ṭheuṭheu a mak ko. Thi ah thih hnawh phu, nun ah nun hnawh phu. Ah. Cun zan ah zarhpini ah khan ka rel cangmi kha mu a bawmtu ah. Khrih sin a rami fimnak cu ai dawh tuk caah khan Daniel ngan pakhat asala Daniel ngan 12 relnak pathum hruaitu fim cu van arfi ceu bantukin an ceu lai i ti. Lam dingah mi zapi kha an lam dingah mi zapi a hruai hna cu zungzal in zungzal tiangin arfi bantuk an, an, an si lai. Tuah man hruaitu fim hruaitu fim lo nih hruai ai rawk dih cang la. Cucaah hruaitu fim nih cun a hruaimi hna kha a hmaanmi cungah a ceu chin lengmang mi van arsi bantukin a ceu lai hruaitu fim cu ti. Cucaah Mathai ngan panga 16 a va phak tikah cun cu bantuk in nannih nan ceunak zong cu mi hmai ah a ceu awk a si. Cuti cuticun thil ṭha nan tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua ummi nan pa kha an thangṭhat khawh lai. Hihi Mathai ngan 16 hi ceunak kan phak khawhnak dingah direct a nga lo. Mathai ngan panga me pakhat ra hi ka 16 nak na phak tikah a zaten van pal dih tikah hin kan ceu cang lai. Hitin nan ceu awk a si ee. Mi vialte nih kan nun cawn an duh cang lai. Kan zia cawn an duh lai, kan thluachuah hmuh dingmi cawn duh lai. An kan hngar dih lai. Cucu kan mui ah Khrih lang cang lai. Rianṭuannak ah khoika khoika lang dih cang lai. Cucu ho caah? Pathian sunparnak caah. Khrih kha a ṭhat a piangthar lo bakmi nih si ven duh cang lai kanmah bantuk. Mirang minak aho paoh nih an duh lai. Kan zia cawn dih an duh lai, kan thluachuah hmuh dih cawn duh lai. Vancung pennak si. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm mi nan va si dah. Vancung pennak nanmah ta si ee tiah Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak. Keimah cawnpiaknak si lo. Bawipa nih tuzan caan ah thawngṭha bia hrawmmi vialte hi kan chambaunak thukpi in kan theihter si lo. Nangmah zong nih na chambaunak nai theih na ṭap thluahmah te lak kan ṭap cio te. Tuzan i kan chimmi thawngṭha bia hi a nungmi Pathian nih amah sunparnak ca dingah zungzal caan thluachuahnak kan pek piak u seh.